Ndandikhe ndaphila ngaphambili. Bawunxele xa izochopha wayesosulelwa ndim isitulo. Nditsho mandulo, lingekafiki ixesha lobandlululo komkhulu kulapho imisebenzi nokubaluleka kwam njengembongi kubabazwa khona. Ndim lo uyintlabi yeqonga ngezikhomokazi ndihlonipha omakazi ndibabiza ngootolokazi ndim eyithole lomthwakazi isiduko yinxalenye yeli gazi ngamazwi ndikhupha amagama azikhangelela umnikazi baziveza ngokutyiwa zizazela abathakathi ndim umkhwanazi ndibabopha bonke isazela siyamtya umntu isihobe a ndifuni nokuxoka ndasithanda ngaso igila ndazityanda igugu lincinci andinawo amabhongo ndikuhloniphile ukubhala le mibongo. Sami isidanga sisiXhosa ndiyakufa ndithwele usiba nephepha ndim umaqatha lukhuni igqirha eliphilisa ngeemfano zandi ndikuzobela indalo ndikusondeza kufuphi ngomongo kulo mbongo ndikubonisa intsusa nentsingiselo ngomongo imvano siqalo nemvano siphelo ndizihloniphile kowam umbongo zibhentsisa umxholo zigxininisa izihlonipho ndizishiya ngaphandle izithuko nezikweko ngeyam imibongo. Ndishumayela intlambuluko, ndiyimbongi, kum libhaso ukuphatha umboko, anditshayi ngeyakho inqawe, ndiyingqanga, iintsiba zam zindala azivuki ngceni, ndim unyana kamaqathalukhuni, andizisikeli nqatheni. Uyabona ngale mibongo a ndithi ndithandeni ndim imbongi ndim imbongi nakweli tyeli ndithi ndim imbongi la mazwi asuka ezantsi phantsi kwentaba emilanjeni amanzi ahambayo. Ndiyihloniphile le mibongo ngoba yonke le nto iqala endalweni. Apho ndihamba khona ndiphethe imophu ndigorobha ngayo iinyembezi ndishiya iintliziyo zisehlulophu. Sula, sula zotsho nazi izikhalo. Abantu bakho ibaqumbele le ndalo, sebenzisani. Sebenzisani eyam imibhalo. Okunqanda iyantlukwano nokuhlala ninovalo. Ndimbongi. Ozotsho.